Hello, hello guys, turabona cyane abakunzi bo Kumugwa Media, mwebwe mwese mudukurikirana muri ku mpande zine z'isi. Nizere ko mumeze neza, twe tumeze neza cyane. Abadukurikirana muri ku mpande zine z'isi, abari hanze y'igihugu, abari mu Burundi, mwese turababwiye ati mwaramutse namwiriwe bivanye naho muherereye. So guys, twebwe tumeze nabi cyane bivanye n'amakuru y'umubabaro. Inkuru y'umubabaro ije kudushikira uyu mwanya nuko umuririmbyi kazi Miss Erika, umuririmbyikazi yakoze amateka menshi, yanditse amateka menshi ngaha mu Burundi, umuririmbyikazi, umwanditsi w'indirimbo Mon Amour, umwandiko indirimbo yakunzwe cyane. Amakuru rero adushikiriye uyu mwanya avuga yuko Miss Erika ahejeje kwitaba Imana biturutse ku ngwara yari amaranye iminsi. Ikiziga ciwe kikaba kiri muri Bumereki. Ni inkuru y'incamugongo ku bakunzi b'umuziki ndundi, ni inkuru y'incamugongo ku basanzwe bakunda umuziki w'u Burundi, ni inkuru y'incamugongo ku Burundi kuko bubuze umuririmvyikazi yabikora neza cyane, umuririmvyikazi yagerageza kuduza ibendera ry'igihugu cacu ry'u Burundi. Ni inkuru biboneka neza ko itakiriwe neza n'abakunzi b'umuziki ndundi n'abasanzwe bawukora muri rusangi, aho abantu gushika n'ubu bataratahura neza ibihejeje kuba, aho benshi bavuga ati ibi si byo, abandi iti byabaye ryari. Ariko ico mwomenya nuko Miss Erika ahejeje kudusezera, ahejeje kwitaba Imana, akaba agiye, natwe tukaba turi inyuma, tukaba tumwifurije iruhuko ryiza, aruhuka amahoro. Miss Erika yari umuririmbyi twakunda cyane. Miss Erika yari umuririmbyi yaruhura imitima y'abantu benshi. Urupfu rwa Miss Erika ntigoreka kubabaza umuntu uwo ari we wese, yaba umukunzi w'umuziki ndundi, yaba umukunzi ari muri iki gihugu c'u Burundi, eka no hanze y'igihugu, kuko ni umuririmbyi twavuga ko yariko abikora neza muri iyi generation. Tukaba tumwifurije kuruhuka amahoro, tukaba tumwifurije iruhuko ryiza, Imana imwakire mu bwami bwayo. Miss Erika akaba yari umuririmvyikazi, akaba akongera akaba n'umumama asize abana babiri. Turahojeje umuryango wiwe wose, tuwifuriza kugira ibihe vyiza mw'ino minsi, aho biboneka ko atari ibihe vyoroshe kuri bo, n'ibihe bitoroshe ku Barundi, n'ibihe bitoroshe ku gihugu c'u Burundi. Tukaba twongeye kumwifuriza iruhuko ryiza, Imana imwakire mu bwami bwayo. Abakunzi b'umuziki ndundi, abakunzi b'umuziki w'u Burundi muri rusangi, tubandanye tumusabira iruhuko ryiza, Imana imwakire. Kuri mikro mukaba mwari kumwe na Liam Promoter, asanzwe ava ku Mugwa Media, aho ategerezwa kubaha amakuru ari update, amakuru atohojwe neza. Tukaba tubasezeye, mugire ibihe vyiza, bye bye.